Tegorocznym pucharze udział bierze młodzież z terenu całej Polski. Parafia Świętego Wincentego a Paulo w Bydgoszczy, placówka opiekuńczo-wychowawcza Świętej Ludwiki Kraków-Piekarska, misjonarski ośrodek formacyjny w Krzeszowicach, Sanktuarium Matki Bożej Zwycięskiej w Otworyszowie, parafia Matki Bożej Różańcowej w Fabianicach, parafia Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski w Słubicach, parafia Zesłania Ducha Świętego w Sopocie, parafia Świętej Rodziny w Tarnowie, parafia Świętego Krzyża w Warszawie oraz Centrum Edukacyjne Radosna Nowina 2000 w Piekarach, gospodarze pucharu.